Vuki mai Nakaulevu, Nakelo, Tailevu. Au sa vakarorogo tu ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. E vinaka vei au na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na yacaqu o Litia e Rakiraki. Keimami na marama ni Northland, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa tekivutaki nikua na kena vakatovotovotaki na digital TV ena tadrua ni vanua o Lami kei Nausori. Kevaka o gadreva mo na sarava se taurivaka na veiqaravi oqo, ena daumaka me na dua vei iko na set top boxes ka sa volitaki tu ena so na sitoa tiko ena 99 na dola, 95 na sede na kena isau. Ena nona vosa ena porokaramu ni For the Record ena FBC TV ena bogi, e vakadeitaka kina o Aiyaz Sayed-Khaiyum ni gadrevi vakalevu na porokaramu ena noda vanua. Namaki me na cici tiko na vakatovotovo oqo ena vica na vula sa koto oqo e matada. E cicivaki tiko na digital TV ena valenivolavola na Walesi. Vakaraitaka na Child Rights Organisation ni sa rui sivia na nodra dau biuta tiko eso na itubutubu na itaba ni luvedra kei na kedra itukutuku ena mona livaliva, vakauasivi ena social media. Vakaraitaka na matabose oqo ni sa rerevaki ena gauna oqo na kena dau biu na itaba vaka oqo kei na veitukutuku oqo ka rawa ni vakavuleqa vei ira na gone. Vakaraitaka na vunilewa ni Save the Children Fiji, Iris Low-McKenzie, ni nodra dau wasea na itukutuku ni dui luvedra ena veisiga e rawa ni vakavuleqa, vakauasivi na kena rawa ni vakarogorogocataki ira. Sa vakayacora tiko ena gauna oqo na Ministry ni Bula na kena vakayacori eso na veisau sa lamuria na veiqaravi vakatokai na Civil Service Reforms. E vakadeitaka o Jone Usamate, na Minisita ni Bula, ni sa vakarautaka na Ministry e dua na ituvatuva vou ni veivakacakacakataki kei na iwalewale ni veidigitaki. Oqo me rawa ni tosoi tale ki na dua na ivakatagedegede na ivakarau ni veiqaravi ena loma ni Ministry. Ki na qito, sotava na leqa na timi ni Australia era vakarautaki ena vuku ni qito na Olympics, ena vuku ni kena butakoci eso na nodra iyaya, okati kina na isulu ni qito. Na itukutuku mai na timi oqo oya ni ra sa sasaga yani na daubutako ena gauna e yaco kina e dua na kama ena macawa sa oti ena vanua ra vakarautaki kina na daucici ni timi oqo. Sega tiko ni ratou qai via lesu tale ki na koro ni qito mai kea na timi ni Australia ni oti na kena sotavi na leqa oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ena Bula FM kei na Radio Fiji One, rawa mo ni na rogoca kina na itukutuku matata me baleta na veitukutuku oqori. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, au yaca o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukei ni Koro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.